Majita izolo bendikhala fethu Ngapha yakukhala nje fethu. yo angimuntu ayidelete fethu otherwise ibimbi la uyayijoya kuse lolahisa fethu yo amajita silungiselele wema kusemajita ndoni songa English ayibo eyazi love wow ay jo ibread fethu hello fujo bana ke majita Funda apha khona. Funda. perfect isikole ngapha Ntoni ngumnazi? wena wathina great thatha great ngathi igama lomuntu thiwa ngumuntu ngathi thiwa ngumuntu onxilileyo jo ntoni indlu English mshushu fethu ngani mshushu fethu sebehlela kwelama lilatsho kakhulu mama singayakaqaqatafilezi man majita man izolo mphupeni umpresident jo vuko hayi ukuthi nguye fethu sambeni kodwa sambeni majita mandla manje fethu ngikhusa umuthi majita Seven, chitu simelele kesi jo. Seven, yeah. Right. Yavimba nje lani. Yavimba kangu. Okay. Andibona. Ongaki fethu yeke manje. Singakhaya iyo, singakhaya. Light manje. Singakhaya iyo. Fethu lena fethu ayo light akhaba le. Yes. Akhaba le. Ngathi tata kakhulu. Ekhaba le. Ngathi tata kakhulu. Manje manje. Sithanda nomlo phakathi bhoza manje. Ubuthena apho ngoku. Ya wena. Awusukaphume case. Ubona into ezinizwe uthena apha. Phuma case apha. Man. Nekhokho. Nekhokho. Ndakwethu. Sambe manje. Bayeka bayithuka. Manje hayi mama leyo. Kusema sika. Usiyandeda ke kapha ke manje. Usiyandeda apha ke. Mama ufuna uhlamba, mama mfethu udala ndindile ba. Ufuna ukukhunjuzwa ngohlamba ngingahlambi. Ungahlambi wena. Ufuna ukukhunjuzwa ngohlamba lo muntu. Yo, umdala ke ngoku. Ndifuna uhlamba wena lebhetele ndahlambe wena uhlambe wena. Ndihlamba. Qabela nihlamba kakhona wena. Izolo. Qaq. Hlamba namhlanje. Yo. Guys, subscribe, like, better the notification button.